Sir, ne nang big fan ho, sir. Oh, thank you. Oh, sir, konatsi do, sir? Ya. Konatsi do? Oh, hem si do ya. Oh, neli non vangpo pulo pi, mane jirpo aphan than-etlo, mane jirpo abang nangjaponpo pi la. Kalang. Lasi 20 minutes abang nangji pu. 20 minutes ke ji, netum ta hong bar po pulang ta so vang pale dak vang ta. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel Sunil Vlogs. Oh, lasi pini abang ke Jinu aphan chongthui, mane chongthui mane pulo prank call call ke re. Call pulo si arjupo netum mane Dokmoka si dolo pen non nangtum hem mai pusi ka pini pu. Kachongthui pusi alangli hem done mane Guwahati si dolo si Guwahati tong done mate hem tong done. Seta phone call pulo pen phone call pen arjupo. Netum nangtum hem an vangji pusi achobai po he. Sa video abang nanglang non tente. So guys, jam ma Jinu aphan phone call po. Lapen first time nang mati si ta sabo ke ining he break si dokok. Lasi nanglang non ta chapu bor-i pon ta lapen call po de. আপুনি কল কৰি থকা ব্যক্তিজনে Nang receive sudah, non ekbar si lang de ko. আপুনি কল কৰি থকা ব্যক্তিজনে বৰ্তমান কোনো কলত Aro try thupo de non ekbar. Kam busy bon lasi receive selo la. Hello? Hello? Oh, sir lo ma la ho. Oh, sir, ne nang big fan ho, sir. Oh, thank you. Oh, sir, konatsi do, sir? Ya. Konatsi do? Oh, hem si do ya. Guwahati si do bon pen ta. Guwahati, Guwahati, okay. Oh. Mentu lo sir vang eh? Ayo, ring lo. Oh. Pisi klem asal non eh? Kesang lang ko ya, betul ang le der chat ma ya de. Oh, tobe dun basar ang ta diyo dah he, Dongka he. Oh. Ang le der chat ma ya, non ta tu de lang ya. Oh. 3 o'clock, 4 o'clock lang si nang le ma. Kopi ha? 3 o'clock, 4 o'clock lang si nang le ma ya. Oh, pan der lo bo. Oh, oh. Oh. Mo chingki tho chan nang de. Oh, sir, tini ta mane, di non Dokmoka si do ti sir yo mat. Hala ninu hem vangpi de dini. Oh, mat nangli hem an nangpali pu de sir pini. Amani pini ene hem ai pi ne, kilang jui pi de. Kopu do do pen na? Kopu mane arong bai chini ta exact ke mane la ninu hem la antum arong pensi la nevai abong hansi van mati la pini bang. Arong amen koson lo? Arong amen ni tapan chini ma la Dokmoka pu chamati la. Hapan atokhoi, atokhoi an bon la. Market along ma. Chok man, man nangthan ante. Oh, mo pini pa. Oh, man nangthan pa. Oh, to, to. Si non bang eh. First bai pini lo, ke non bai nangchongthui bang than thelang lapen non pini po de. Nang lang non chongthui po. Prank call sir ne ke po. Non bai than thu po ne, mane prank call po de. Receive sedar la, pini atumi Dongka dun pumati di to, tobe he. Ama hem le de, ingtin ko to 3 baji ne kon ne lo bon la jo hem chedam he. Ama keres bon asin. Phone receive mo, ta pini on de la. Tangte bolom so pen try tu po de. Oh, so guys, si chonghong chenang po sir bang amek jang bon tobe la. Hem leder chalo pu amatsi rest lang pon si. Bom bai phone chingkilong he. Amat prank call pu than tene de, amat phit call thulo. Nang response pedet, lasi lo mo-an call po lapen ne number pen call kedat thek mate ne number along e mo Truecaller along thekdam nanglo kathek mati la Sunil Vlogs pen. Lasi jirpo number pensi call ronglo. Lasi receive sedalo non bai si mo-an apor 11 baji lo try thupo he. Lasi a video bang nanglang non. Lapen first time mati anta amatsi sabo prank jek an do call si experience avela he. Ina mane bor-i ponlo. Lasi nanglang non video bang mo-an call thupo. Lasi amo pu mek jang mati si non call po 11 baji lo ya. Si koson ne thur pone thur thelang ne call po den ta. বৰ্তমান কোনো call Nang receive sedet kurselo. Song klem bol ha. Pick up, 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 please. Uff, receive sedelo ya. Non ekbar chedu bodai ko. Hello. Oh, hello, sir. Hai, hai. Oh, neli non. Hello. Oh, hello, sir. Hai, hai. Oh, neli non vangpo pulo pi, mane jirpo aphan thanlo, mane jirpo bang nangjaponlo pi la. Kalang. Lasi 20 minutes bang nangji pu. 20 minutes keji, netum ta hong ba ko pulang ta to bang pane datang ta. Oh, to, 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 de. To, to. Prank call call ti Jinu han. So guys, si non 20 minutes an pale po pulo song bong nani dami bong sir to me. Si 20 minutes so prank pale po si nang nang video. Receive se, receive se, de jepotong ne. Dam cholo ne pini. Oh. Kam busy bon la, the mate, lasi lo, phone receive apor avedetlo la. Anta pulang jo. Pas success nangkok ke, call nangtang te. আপুনি কল Pachun nangkok ke di. Lasi try po non receive se tik tak try rat po. Ning oi lak ban ja channel la ta si prank call pute si pa success nai mati. Ka target pute si try to pa try rat po. Pi po non receive se den yo. Dam chelo ban out la. Mungkin bang sero pu si koson non bang call lo. Phone receive thu the. Non ekbar try to pore. Ki hobo re, ki hobo re? আপুনি ডায়েল কৰা নম্বৰটো Receive sedelo ya, si alamso pen phit try thupo. আপুনি ডায়েল কৰা নম্বৰটো বৰ্তমান ব্যস্ত হৈ আছে। Nang cut pet sa, busy jabo na. কিছু সময় পিছত চেষ্টা কৰক। Nang cut pet, non ekbar try thupo de. Dial किया गया ना। Nang cut pet jo patong ne. Call thu ong tong cut pet ne pini. Try thupo de. Ses pirong lo pi pasang cut pet ma pu. Jo. Nang cut pet re. Aning oi chila lo bon sar call thu re mat. Pilo kem bolo. Ko try selang den ta. Guys, si sar handa call lapen sar bang nang cut pet kam busy chani pini la. Lasi ang pen try penglo, try penglo, lasi call thu ong temu sar bang ta ko pini aning belek matha de ta thek. Ala bang si a video bai pan si pajuri kok po lasi success ke success lo ta pura full success dalo. Athene sar han ta mane chetong nami pu ahem dami pen ding. Damlong dalo, damlong le mane isi pachu bai long dalo pan bang e. Lasi pan lo video bang lasi pan setame nanglitum si lang mesen ba ne han chinghon pen masi pine pute la an se subscribe ta share like pen comment pen si. O sar Jinu ta so a video lang pute nephan han dia igatha ne nang han isi prank call, nai call lapen nangli ta ning oi an delo. Lapen Lapu-an lo, kardom mante dei.